Косланын олысьяслӧн регыд тшӧтш лоас позянлун шойччыштны. Сикт-шӧрысь парксӧ выльмӧдӧны «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас подулын. Та дырйи подуласьӧны Альберт Ванеевлӧн творчествоӧн. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Лось Васька. Лось Васька, да. По рассказам Ванеева. А нӧшта «Дозмӧр», «Жонь» да «Пон». Литератураса бетонысь квартет сувтӧдісны нин паркын, мый регыд лӧсьӧдасны Косланын. Тайӧ мыгӧръяссӧ Сыктывкарысь мастеръяс вайисны татчӧ. Колӧ ӧні сӧмын неуна шыльӧдыштны да пуктыны колана местаясӧ. Технической сложности здесь никакой особо нету. Вӧчныс абу сьӧкыд, медся колана серпасасьлӧн тӧдӧмлунъяс. Миянлы ставыс гӧгӧрвоана. А нӧшта тані лоас уличса беседка, тротуар да видеонаблюдение. Удж доныс пӧшти 1,5 миллион шайт. Дасьтыны площадкасӧ заводитісны нин колян во. Тут был пустырь, тут была когда-то поликлиника. Тані эновтӧм места, больнича вӧлі, кафе. Ставыс сотчис, ми став и лӧп-ёгсӧ чукӧртім, бергӧдам олӧмӧ ставсӧ. «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» программа серти уджъяс мунӧны оз сӧмын Косланын. Благоевоын вольсалӧны выль туй культура керка водзын, а Междуреченскын да Усогорскын дзоньталӧны ветланінъяс. Юлия Момотова, Виктория Палкина, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.